realiza. Senhor Francisco, boa tardi. Boa tardi. Obrigada pa disponibiliza-nu kel ténpu li pa un pikenu konversa. I antis di nu fala sobri es karnaval li sin di Praia, senhor dja foi dirijenti di grupu Intervila, ne? Kal ki é sentimentu di sta li oji ta oia grupus ta disfila li na avinida? É un sentimentu di txeu alegria, e ta traze-m bons mimórias, purki N stevi na Intervila várius anus. Nu ta fika kontenti pamó houve un altura ki nu foi trikanpion di Praia, nton e ta traze-nu txeu mimória, txeu alegria. I el é un oportunidadi tanbê pa nu midjora kuzas kada vês más na ária di karnaval. Senhor Presidenti, ten algun spasu di es grupu rigresa novamenti? Si ten algun spasu di es grupu ben rigresa novamenti pa disfili? El é un dizafiu, el é un dizafiu ki nu ta lansa a tudu menbrus di Intervila ki é pa es trabadja, ki é pa es Rigresa pa avenida sin pamo ten txeu fan ki ta gostaba di odja Intervila na avenida, N ten serteza di kela. I já agora, komu prizidenti i tanbe antigu dirijenti, sinhor dja ten un bazi en rilason a organizason di disfili. Na altura, kal ki era maior dizafius pa organiza un disfili? Maior dizafiu di grupus senpri foi kiston di finansiamentu. Finansiamentu é un grandi dizafiu. Mas i na Praia nu ten tanbe nisisidadi di ten ki jovens i adultus tanbe partisipa pa nu pode ten i grupus ki ta tene i pesoas i mas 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 kriscidu digamus asin pa pode partisipa tanbe. El e un dizafiu, sa ba ta midjora, N ten serteza, N ten speransa ma nu ta txiga la, ma ta ben enraiza tanbe ma gentis ta fika ta partisipa kada vez mas txeu. I ku kel speriensia li, né, di karnavalesku, modi ki ta djuda sinhor a toma disizon pa apoia grupus di karnaval li na sidadi da Praia? I kel speriensia foi diterminanti pa manera mo ki nu ta odja pa karnaval. É ku alegria ki nu ta fla ma kuandu nu txiga na Kamara di Praia, ma apoiu ki Kamara ta daba era di 500 mil skudus, oji é di 2 mil, 2 mil kontu. Purtantu, i nu aumentu di 200 pur sentu. Nu kumesa na 500 mil skudus, 500 kontu, oji apoiu ki nu ta da é di 2 mil kontu. Prisizamenti ki é pa pode djuda grupus, pamodi nu sabe ma kiston di finansiamentu é un kiston sentral. Mas i un otu aspetu tanbe é midjora i kondisons li na avenida. Es anu, pur izenplu, nu aumenta iluminason, nu midjora en termus di son, ta ten son au longu di toda avenida duranti tudu tenpu ki grupu ta disfila. Nu faze un otu kuza tanbe ki é midjora en termus di konstituison di júri. Júri é di diferentis árias pa pode da más konfiansa, pa pode da más transparênsia na prusésu di avaliason. Kes li é kuzas ki tanbe ta rezulta di speriênsia ki nu tevi, má tanbe di krítikas ki grupu sta ba ta faze ki ta leba-nu a midjora kada anu ki ta pasa. I es karnaval di di Praia é so festa ou tanbe é un ekonomia i dizenvolvimentu pa sidadi? El é festa sin, el é tradison, el é kultura, mas el é sin ekonomia pa sidadi. Anos ki ten ki midjora kada vez más kondisons pa e pode na tudu kes vertenti li aprofunda i dizenvolve kada vez más pa nu konsigi prezerva kada vez más kel aspetu di tradison, kel aspetu di kultura, mas tanbe pa nu konsigi aprofunda i dizenvolve kada vez más kel vertenti ikunómiku. Nu ten ki organiza kada vez más pa nu ten, nes altura, pur izenplu, oportunidadi pa kenha ki kre ben pa es altura pa e pode ben. Pesoas ta ben di stranjeru, turistas, ma tanbe kabuverdianus ki ta sta na otu parti di mundu. Senpri nun perspetiva di midjora, sen ninhun ideia di konpiti ku karnaval di ninhun parti di Kabu Verdi. Nu sabe ma São Vicente ten un karnaval straordináriu, konsideradu midjor di Kabu Verdi. Nu sabe ma São Nicolau ten un karnaval tanbe bunitu, straordináriu, úniku. El é di noti, ku lus. Nton, é un ideia di dizenvolve karnaval di Praia pa más un kontribuison, sen nun perspetiva di konpiti ku ningen, mas pa aumenta diversidadi i aumenta oferta. Já agora, senhor Presidente, kal ki é planu pa estrutura más Karnaval di Praia? Anos nu tene un dizafiu ki é faze kon ki grupus funsiona duranti anu interu. Nu ten ki konsigi materializa kel meta li pa grupus grupus di Karnaval funsiona duranti todu anu. Pa ser un skola di formason, un pontu di enkontru, un pontu di dinamizason di kultura di vida kumunitária au longu di todu anu. Kel-li é nos dizafiu maior i nu ta trabadja pa el pa nu konsigi txiga na kel meta la. I en relason a finansiamentu, é sufisienti ô ainda ten algun dizafiu pa kaminhu? I nu pasa di 500 kontu pa 2000 kontu, má nu sabe ma inda ma é ka sufisienti. Nu ta odja ma ten nisisidadi di grupus apetrexa más. Pamodi, pur izénplu, en termus di formason au longu du anu, sô é pusível si grupu ten más rikursu finanseru. Un otu izénplu, en termus di ekipamentu ki es ta utiliza, sô é pusível si ten más finansiamentu. Nton, dizafiu di finansiamentu el é un dizafiu sentral. Vontadi ten, kriatividadi ten, pesoas ten, nu ten ki midjora sin parti di finansiamentu. Senhor Presidenti, nu sabe ma parti di finansiamentu é un di kes konponenti, né, ki é pa pode faze karnaval, mas tanbe ten otus kondisons ki tanbe ten a ver ku seguransa, organizason. Modi ki senhor ta organiza tudu kel-li pa grupus ten midjor strutura li na disfili? Es anu, pur izénplu, en termus di siguransa, kolokadu kordas au ladu ki é pa pode da más siguransa i nu tene li Pulísia Nasional sta li en pezu ta reforsa, ta marka prizénsa. Nu tene Pulísia Munisipal tanbê ki sta li i nu tene bonberus ki sta li, karus sta paradu li. Ou seja, ten es kuidadus li tudu ki é pa aumenta en termus di resposta a nível di siguransa. Mas é klaru ki nu ten ki ta midjora kada vez más. I filismenti tudu kuza sta kóre dretu. Anu pasadu, es anus tudu ten koredu dretu. Nton nu ka ten motivu di kexa, nu ten motivu sin é pa nu midjora, kontinua ta midjora kada vez más pa pesoas xinti kada vez más siguru, más trankuilu. Nu tanbe, en termus di siguransa, nu duplika iluminason na avenida pa kau fika más ben iluminadu, más klaru, pa pesoas xinti más konfortu na sta prezenti li. Senhor Presidenti, nu sabe ma inda sta sedu pamodi dja nu tive apenas un grupu ofisial ki kaba di disfila, mas di kel un grupu li ki kaba di disfila, kal ki é balansu ki sinhor ta faze? Kuzê ki sinhor atxa des grupu? Ami, i o ki N odja, ki N konpara i modi ki Vindos do Mar aprizenta anu pasadu, mo ki es aprizenta es anu, N ta fla ma es sta midjor. Pa kel ki N odja, es sta midjor. Es tene maior númeru di partisipantis na avenida, el é evidenti. Es tene maior diversidadi en termus di traji, da pa odja, di más kualidadi, da pa persebe ma es invisti más, es invisti más. Bu ta oi na ditalhi ma sta midjoradu, ma sta más, ten un akabason, un akabamentu midjor. Nton, N ta, N ta, N ta dexa es nota, Vindos do Mar, di anu pasadu pa es anu, dja midjora, evolui más, sta midjor. I kuzê ki sinhor ta spera di di kes otus grupus ki sta ta ben disfila tanbê? N ta spera tanbê ma siguramenti ma ten un evoluson, ma es ta ben aprizenta tanbê midjor en relason anu pasadu. Pamodi kel ki nu é di Vindos do Mar é un sinal, N ta kridita ma kes otus grupus tanbê ma ta ben sta midjor es anu.